Herkese merhabalar arkadaşlar. Cemmer Gayrimenkul'den Sercan Sabancı ben. Bugün Didim Akbük'teyiz. 694 metrekare arsa içerisine 2 tane müstakil villamız inşa edildi. 4+1 Amerikan mutfak, alt katta odalı çok güzel bir villanın tanıtımı için sizler de buradayız. Buranın villanın dış cephe alanı arkadaşlar. Bir palmiye ağacımız, çakıl taşları ve zambaklarla süslenmiş, dış cephesi harika. Burası otopark alanımız, yanında yaya giriş alanımız mevcut. Hepsi otomatik kumanda sistemiyle inip kalkıyor. Dışarıda da elektrik panellerimiz mevcut. Burada da içeriden gelen kişiyi görebiliyoruz. Zil panelimiz var. Şimdi içeriye doğru girdiğimizde alüminyum korkuluklarımız, apliklerimiz ve yerlerde parke taşlarımız döşenmiş. Çok güzel olmuş. Yan tarafta da hemen bir bahçe alanı. Gene palmiye ağacı, çakıl taşlarıyla süslenmiş ve duvarla bölme yapmış. Buradan da isterseniz küçük bir kapı yapıp buradan da içeriye giriş sağlayabilirsiniz. Hemen şöyle devam edelim. Siyah alüminyum korkuluklarımız var dedik. Hemen yanında aplik başlarımız var. Üst tarafta şu görmüş olduğunuz alan güneş kırıcıları şık olmuş. Şurası, şu bölge muhteşem olmuş gerçekten. Şurası bir yürünme tahtası ahşap şekilde olmuş. Hemen ateş çukuru yanında ve yazları serinlemek için çok güzel ölçüde bir havuzumuz var burada arkadaşlar. Villamızın dışı gerçekten muhteşem, işçilik olarak harika, güzel olmuş. Havuzumuz şu anda sunumda olduğu için su dolu. İçi yanında da ateş çukuru var dedik. İçeriye doğru şöyle bir kapımızdan bir giriş yapalım. Çelik kapımızdan girdiğimiz zaman şöyle hemen sağ tarafımızda bir bench alanı, dolap alanımız, vestiyer alanımız var. Ayrıca burada da bir aynamız, boy aynamız mevcut. Kendimize buradan bakıp dışarıya çıkarken şık bir şekilde çıkmamız için tasarlanmış bu. Şimdi salon alanına geldiğimizde burası salon alanı. Hemen şu görmüş olduğunuz şömine alanı kışın ya da yazın keyif meselesi arkadaşlar. Şarabınızı alıp şöminenin dibinde eşinizle, ailenizle oturup güzel vakit geçirebilirsiniz. Kışın da bunu yakabilirsiniz. Güzel olur. Hemen üstünde televizyon ünitesi çıkış alanı mevcut. Koltuğunuzu şöyle atıp çok güzel bir vakit geçirebilirsiniz. Burada mutfağımız var. Mutfak alanımız, tezgahlarımız burada çimston tezgah, altında led ışıklarımız verilmiş. Şuraya bir ocak alanı, üst taraf davlumbaz. Hemen altında bulaşık makinesi alanımız verilmiş. Şişman buzdolabı alanımız, mikrodalga fırınımız buraya gelecek şekilde. Tezgahları da üstte çok güzel dekor dizayn etmişler. Spot ışıklarla farklı bir ambiyans katmış salona diyelim. Buradan karşı odamıza doğru bir geçiş yapalım. Alt katta odamız var. Bir tane ebeveyn banyolu bir odamız. Odamızın metrekaresi güzel arkadaşlar. 20-25 metrekare bandında bir odamız var. Gene spot ışıklarımız burada aynı şekilde. Komple boydan boya bir sürgülü bir cam arka tarafta harika olmuş. Şu alanda da şöyle bir açayım. Ebeveyn banyomuz bu odada mevcut. Vitranın gömme rezervuarları, aynanın etrafında led ışıklar, harika bir ambiyans olmuş. Ayrıyetten şu alanda iki odanın ortasında bir tane de misafirlerimiz için ortak kullanım bir banyomuz, tuvaletimiz burada mevcut. Şöyle bir kapatalım. Evimizin tesisatları, kalorifer tesisatları, her şey çekili durumda. Klima tesisatları çekili durumda. Merdivenden yukarı doğru çıkarken gene alüminyum korkuluk. Merdivenler gene mermerit şeklinde ve beyazın tonları kullanılmış burada da. Yerlerimiz granit. Şöyle bir alana döndüğümüzde merdiven boşluğu ahşap, siyah ve oval ışıklarla güzel bir ambiyans olmuş. Güzel ambiyans verilmiş buraya. Ortak kullanım istersen üst tarafın bir banyo tuvaletinden başlayalım. Odalara doğru geçiş yapalım. Ortak kullanımı gösterdikten sonra bu odaya geldik. Burası yatak odası. Yatak odamızın metrekaresi çok güzel. Aşağıdaki odalara göre bir tık daha geniş. Yatağınız, dolabınız, her şeyiniz çok güzel bir şekilde sığar. Televizyon ünitesi çıkış alanı, kat kaloriferi tesisatlarımız gene burada. Üst taraflarda dekor dizayn olarak çok güzel inşa edilmiş bu kat. Şöyle, burada bir çocuk odamız var. Burası çocuk odamız arkadaşlar. Yatak, dolabımız sığacak şekilde çok güzel bir şekilde tasarlanmış. Kat kaloriferi tesisatımız, televizyon çıkış alanımız buradan verilmiş. Güzel bir kullanım alanı olmuş. Odalarımızın kullanımı çok güzel. Genişliği de iyi. Üst tarafa geldik. Burada ebeveyn banyolu bir odamız. Şimdi
2 tane aplik başımız, 2 tane prizimiz, yatağın başı böyle gelecek şekilde atıyoruz. Dolabımızı karşı tarafa attık mı bu odanın kullanım alanı gerçekten güzel olur. Değerlendirmek açısından harika olur arkadaşlar. Üst tarafta da sürgülü camımız var. Camımız sürgülü bir şekilde açılması, içeriye hava gelmesi bakımından güzel. Bu odanın ebeveyn banyosu var. Bu odanın ebeveyn banyosu burada. Şöyle bir açacağım. Şöyle bir göstereyim. Ebeveyn banyolu dedik. Şimdi en güzel tarafı bu villanın arkadaşlar. Burası balkon mu, teras mı siz karar verin. İnanılmaz, muhteşem yer. Burada sevdiklerinizle, eşinizle, dostunuz, akrabalarınız herkesle burada net olarak 8-9 kişi bir aile bir masa attı mı güzel bir şekilde vakit geçirebilir, mükemmel olur. Yani şu anda 17-18 metrekare genişliğinde büyük bir teras alanındayız. Gerçekten muhteşem ve ayrıyetten şu arka tarafta kamera net olarak gösterecek. Şimdi gördüğünüz deniz manzarası hiçbir şekilde kapanmıyor. Arkamızda olduğu gibi Akbük'ün sahili direkt altınızda. Hemen zaten denize de 500-600 metre yürüme mesafesinde buradan yürüyerek plaja 10 dakikada inebilirsiniz. Bugün Didim Akbük'teydik. Akbük gerçekten gelişmekte olan bir bölge. Yeni yapılaşmalar, lüks villalar inşa ediliyor. 694 metrekare arsa içinde 2 adet havuzlu, tam müstakil girişli otoparklı villamızı size tanıttım bugün arkadaşlar. Fiyatımız 18 milyon TL. 18 milyon TL'den pazarlığımız var. Bizimle bu villa için iletişime geçebilirsiniz. Elimizden geldiğince size yardımcı oluruz. Bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki turlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.